Popon konsultasi keluhan ngorok ke dokter. Yang ditampilkan salah satu kejadian. Ini cuma menceritakan pengalaman yang dialami ketika misalnya bertemu dengan dokter. Yang pertama di awal-awalnya ada beat soal pernah berobat ngorok. Untuk hilangin ngorok. Sama dokternya langsung dibilang ini mah ngoroknya gara-gara gendut gitu. Maksudnya periksa dulu dong. Maksudnya kenapa langsung bilang gara-gara gendut? Ya mungkin gara-gara gendut, tapi periksa dulu yang lain gitu. Karena gue tahu ada temen gue yang kayak Bang Gilbas, kurus, nggak ngerokok, ngorok.